Kebun binatang mini di Jahri Saleh, Banjarmasin Utara akhirnya kembali dibuka untuk umum setelah ditutup 2 tahun akibat pandemi COVID-19. Dibukanya Taman Satwa ini tepat sehari setelah perayaan Idul Fitri 1443 Hijriah, Selasa 3 Mei 2022. Taman Satwa yang berada di Jalan Jahri Saleh, Banjarmasin Utara ini dibuka mulai pukul 8 waktu Indonesia Tengah sampai 17 waktu Indonesia Tengah. Kebun binatang mini di Jalan Jahri Saleh, Banjarmasin Utara akhirnya kembali dibuka untuk umum setelah ditutup 2 tahun akibat pandemi COVID-19. Dibukanya Taman Satwa ini tepat sehari setelah perayaan Idul Fitri 1443 Hijriah, Selasa 3 Mei 2022. Medik Veteriner Dinas Ketahanan Pangan, Pertanian wan Perikanan Banjarmasin, Dokter Hewan Anang Dewi Jatmiko, wayah ditakuni Prima TV usai melakukan pemantauan jelang tengah hari Kamis, 12 Mei 2022 memadahkan, Taman Satwa yang berada di Jalan Jahri Saleh, Banjarmasin Utara ini dibuka mulai pukul 8 WITA sampai 17.00 WITA. Menurut Anang Dewi Jatmiko, taman ini masih sepi lantaran warga masih belum mengetahui bila kebun binatang mini ini sudah dibuka. Biasanya sebelum adanya COVID-19, taman ini dipenuhi warga apalagi di akhir pekan atau di hari libur. Anang Dewi Jatmiko memadahkan, wacananya di kebun binatang mini ini akan ditambah sejumlah satwa untuk melengkapi satwa nang sudah ada, sehingga sarana wan prasarananya dilakukan penataan serta lingkungannya dibersihkan. Selain itu, satwa nang ada ini pun, ujar Anang Dewi Jatmiko, terus dilakukan pemeriksaan kesehatannya. Dikarenakan selawas ditutup, ada sejumlah satwa yang mengalami sakit, bahkan mati wayah terjadi banjir besar awal Januari 2021 lalu, terutama jenis unggas, primata, wan reptil. Jadi untuk kebun binatang mini kita di Jahri Saleh memang sudah dibuka waktu Lebaran kemarin ya. Sampai sekarang kita buka untuk umum, meskipun masih banyak kekurangan di sana sini ya. Tapi tidak menutup kemungkinan nanti ada perbaikan-perbaikan atau penambahan-penambahan koleksi satwa ada di sini. Karena sudah 2 tahun, hampir 2 tahun lebih ya. Jadi masyarakat Banjarmasin dan sekitarnya itu haus akan apa, tempat wisata edukasi. Jadi kita sarankan atau kita minta petunjuk untuk dibuka kembali. Akhirnya bisa dibuka waktu Lebaran kemarin. Jam operasionalnya dari hari apa sampai apa? Jam operasional tetap ya, karena ini bentuknya adalah tempat wisata, jadi 7 hari. Jadi tetap 7 hari itu, Senin sampai Minggu itu terus buka mulai dari jam 8 sampai jam 5 sore, kurang lebih itu. Sepekan sudah Lebaran ini, Dok, Ya. Gimana, Dok, antusias masyarakat sendiri untuk mengunjungi ini? Di sini? Memang antusias masyarakat ya tetap ada, tapi masih kurang ini ya, kurang banyak pengunjungnya karena tertutup lama ya, karena lama ditutup, jadinya akhirnya mereka ya mungkin ya lupa akan adanya Taman Satwa di Jahri Saleh ini. Jadi belum tahu lah kalau sudah mulai dibuka. Jadi kita mohon ke kawan-kawan media mungkin bisa membantu untuk mensosialisasikan atau memberikan informasi kepada masyarakat bahwa Taman Satwa Jahri Saleh sudah dibuka untuk umum. Sementara itu, kebun binatang mini memiliki sebanyak 40 ikung koleksi satwa mulai dari primata, alpes, unggas, reptil, rusa, wan buaya. Sedangkan tiket masuknya Rp3.000 untuk kekanakan wan Rp5.000 untuk dewasa.